Untuk kita, di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Awak kah jangankan bahasa gob, bahasa droe han katém tutoe. Barô ék tingkat Banda Aceh kajak. Pat keuneuk kawoe? Maksudnya? Enak lé lo di Banda. Di sini kok seuuem, hana paih lé kan watèe baroesa lôn woe kan meurumpok si nyoe. Siapa tu namanya si nyoe? Alah, udah lupa kan, maksud jih, kan hideh kuliah semester peuet. Jadi nyoe ka tuwoe, ka tuwoe. Jadi kan, bahasa Aceh jih agak meujampu-jampu, ka susah peugah haba. Maklumlah kan kamoe hideh sama-sama awak nyoe cit ngomong bahasa Indonesia. Jadi, emang kek nggak tahu ya kayak mana enaknya kuliah di sana? Ih, enak lé lo, sesekali mainlah ke Banda weh, kelen. Pigilah kelen ke Banda. Nyan meunan ureueng tutoe Aceh. Oh, apa Aceh ka trok, apa Aceh ka trok. Apa gampông. Ih, ngomongnya bahasa Aceh, bahasa Indonesia aja. Apain mah bahasa Aceh? Nampak kali. Nampak kali orang kampung. Nyan meunyoe awak droe teuh. Nyan meunyoe lagèe nyan, hana cara. Cok ju tukoe u, peuduek aju, beumusu lagèe nyoe. Nyan langsung puléh jén-jén ipo u langèt.